37 комплект костюмъёс премьералы дась. Удмурт йӧскалык театр ужан сезонзэ 20-тӥ куарусёнэ Николай Гогольлэн «Мёртвые души» спектакленыз усьтоз. Учкисьёс доры вуттон азьын та нуналъёсы берпуметӥ дасяськонъёс мыно. Театрлэн кулисаосыз сьӧры вуылӥз Татьяна Трофимова. Тани таиз мынам. Анна Григорьевна, таиз мон. Туж 9 метр гинэ вуремын юбкаез. Вот, тани таиз 9 метр материал мынэ. Туж чебер платье сцена вылысен адӟиське, шуизы. Вот озьы, лыктэ спектакле, адӟоды дэремме. «Мёртвые души» спектакль лыдӟисьёс нырысь эскизъёс вылын кылдӥзы. Соос вылэ пыкиськыса вуриськисьёс уж бордын тулысысен тыршизы. Быдэстоноез зэмзэ но туж трос вал, спектакльлы 37 комплект костюм дасязы. Ваньзылы отдельно вуремын, по заказу, ну, шуом, по размеру ваньзы, и сцена вылысен соос туж чебересь адско. Нылъёсмы дӥсяло на туж трос юбкаос, потому что кринолин дӥсяно, улӥ юбка дӥсяно и вылӥ платье дӥсяно на. Валтӥсь ролез, Чичиковез, Вячеслав Красноперов шудэ. Дӥсез мылкыдызъя. Но премьераозь куд-ог воштӥськонъёс луозы на. Фуражка туж импозантный, вообще классный. Вообще классный, тани со. Туж чебер фуражка. Да. Но солэсь тани та марымъёссэ пичиятоногес луоз. Со али бадӟымгес. Да. Аслы кельше со тӥляд? Ну, солы со туж кельше. Лишний бадӟымгес со чуть-чуть просто. Со не то что кельше, со режиссёрлы ӧз кельшы. Спектакльлэсь огъя малпанзэ ӵапак костюмъёс пыр усьтыны тыршозы. Артистъёс вылын соос куддыр серемесгес но пукозы. Ӝыг-ӝыг дӥсез валтӥсь геройлэн гинэ луоз. Со дыре премьера малпаськонэ котькуд учкисез уськытыны быгатоз. Татын со зэмос адямиос, кудъёсызлэн аслаз вань куректонэз, кудъёсызлэн аслаз вань шумпотонэз. И соин татын басьтыса, ми шуом, что татын зэмос адямиос басьтэмын. И котькуд залын учкисьёс пукса, соос асьсэзыз но адӟыны быгатозы. «Мёртвые души» спектакле Гогольлэсь кыкетӥ лыдӟисьлы тодмотэм люкетсэ но пыртӥзы. Соин премьераын луозы выль геройёс. Нош умой пала воштӥськыны быгатоз-а улонэн зӥбем яке пӧяськон пӧлы выем Чичиков, созэ тодыны луоз премьераез учкыса. Татьяна Трофимова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.